ماذا بينا نحسوا النساء قبل ما يمرضوا، نحسوهم قبل، هذا هو le plus important. والشهر الوردي هو surtout شهر تحسيس، شهر تحسيسي. donc عندنا surtout هاد la sensibilisation، عندنا كامل toutes les ولايات، pardon، toutes les ولايات درنا des comités هكذا، des petits comités، et le plus important هو le comité تاع la sensibilisation، تاع la communication. عندنا aussi تاع les dépistages، un comité تاع les dépistages اللي راهم يديروا les prélèvements، اللي راهم يديروا la palpation.